الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьале ахиралде щвана нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀ, хирияб моцӀ. Цинги гьаб моцӀалда жаниб гӀемерав чияс гӀемераб лъикӀаб гӀамал гьабуна. Щибаб авалалда мавлидал ахӀана, садакъаби гьаруна, цинги вагӀза-хабар гьабуна, мажлисазде хьвадана. Аллагьас гьабурасул, гьабурабщинаб Аллагьас къабулги гьабеги. Гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щолездасанги Аллагьас нилъ киналго гьареги. Цинги ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу ва каррамаллагьу важгьагьу, досул рагӀи бугин абула: «يأتي على الناس زمان», бачӀине бугил гӀадамазде цо замана, «لا يبقى من الإسلام إلا اسمه». Гьаб исламалдасан, диналдасан цохӀо цӀар гурони тӀокӀаб жо хутӀичӀеб. Бусурбаби ругин абураб цӀар гурони тӀокӀаб нахъе жо хутӀичӀеб. «ومن القرآن إلا رسمه», Къуръаналъулги цохӀо доба хъвараб хъвай хатӀ гурони тӀокӀаб жо Къуръаналъулги нахъе хутӀичӀеб. «يعمرون مساجدهم», мажгиталги жодоца чӀухӀизарулел, къачӀалел, «وهي خراب من ذكر الله», жанисан чӀобого гьелги ругел. Гьеб замана бачӀине бугин абунила ГӀали асхӀабас. Жакъа хал гьабураб мехалъ, релълъун гьечӀищха ГӀали асхӀабас гьабураб сипаталда жакъа замана? Щиб гъолъул магӀна, исламалъул цӀар гуро хутӀичӀебилан? Цинги Къуръаналъул хатӀ гуро хутӀичӀеб, исламалъул цӀар гуро хутӀичӀеб абураб жоялъул магӀна ккола, Къуръан исламлъидалха, Аллагьасул динлъидал. Цинги ислам диналдасан къваригӀараб жоги, цинги нилъер тӀабигӀат-гӀамалаллъидал. Элъ гъуб тӀабигӀат-гӀамал нилъер хвараб, цинги мажгиталги чӀобого хутӀараб, какде гӀадамалги рачӀунареб абулеб магӀнаялдаха. Дица гӀемер пикри хӀалтӀулеб букӀана дирха. Гьаб Дагъистаналъул агьлу, нилъ хасго магӀарулал, умумулъан эхедего яхӀ-намусги бугел, цинги бахӀарчилъиги бугел, къо ккараб бакӀалдаги ратулел, цинги имамасда хадур рахъизе ккананиги, цогидалъи букӀаниги, кутакалда садакъа-хайратги бугел, гӀемерал качественный рахъал гӀемерал чагӀи руго. ГьечӀищха нилъер умумулъан бахъарабго, цинги гьагъаб кутакаб, цинги диналда зулму гьабураб заманалъгицин лъугӀизабизе динги кӀвечӀеб, къотӀи цере цӀалил арал чагӀазда лъала гъоб, къотӀи цере рачӀараб мехалъ нилъер гӀилму цӀалулел мутагӀилзаби, яхӀ, Дагъиста жеги нужер доба динищин хутӀун бугеб, гьагъабгощинаб заманаялъ тӀубан лъугӀун батилин, капурго ратилин, цадахъалилан ккун букӀанила жуда, нужер доба динищин хутӀун бугилан абула дозха. Нилъер чагӀи рихьараб мехалъ. Гьединаб бакӀ буго гьабгощинаб бицунеб, гьаб мажгитазул, какалъул, жамагӀат какде рачӀиналъулги буго, мажгиталде щайда нилъер гӀадамал рачӀунаро. Гьаб жо хӀалтӀулде гӀемер пикриха. Нужеда хӀежалде щвечӀев чи къанагӀатги ватиларо. Гьале как ахӀанищ? Авал машгитал цадахъ кинаниги занкан цӀола рузман къоялъ гьадин. ЦӀолари? Гьади Узбекистаналдехун, гьади ара чагӀаца амна Таджикистан, Узбекистан, какда, 25 какда машгитал цӀун рукӀунила. Ва гьезул гӀан гурого динги гьечӀеб, бичӀчӀиги гьечӀеб, чагӀи щвас нилъ рукӀин кколел. Щай, вацал, гьаб бакӀалде какде рачӀунарел? Щай нилъ ругьунлъулел гьечӀеб какде хьвадун? Щиб гъоркье хутӀизехъин бугеб, дуниялищ дагьлъизехъин бугеб? Гьаб 25-ябго как базе бихьизабураб заманаялъ, гьаб какдеги инчӀого, гьаб какги я нахъбахъун, я кватӀизабун, гьагъаб заманаялъ гьабураб жоялда баракат лъеларила. Гьабураб магӀишат букӀа, хӀалтӀи букӀа, цогидаб букӀа, цинги шаргӀияб гӀузру гьечӀеб. Какде вачӀинчӀого вукӀине шаргӀияб гӀузру гьечӀеб, гьабураб жоялда баракат лъеларила. Щай гъоб заманаялъ Аллагьас баракат биччан буго гьав чиясе, гьале гьаб бакӀалде вачӀиналъулъ, гьаб гӀамал гьабиялъулъ. Цинги хасго муридасда абула: «الصوفي هو ابن وقته». Мурид абулев чи вугила, жинди заманалъул гӀужалъул васасда абулеб жо бугила. Ай, щиб заманаялъ щиб жо гьабизе бихьизабун бугебали бихьизабураб жо гьабулев чиясда цӀар бугила. Цинги цо кӀиго хӀадис ракӀалде щвезабизин чанцӀу бицараб букӀаниги жамагӀат какалъул хӀакъалъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго цо нухалъ, жиндие бокьун бугил, жиндир бакӀалда гьанив цеве как базе цо чиги тӀамун, какде гӀадамал рачӀараб мехалъ, нахъасан балагьизе ине, какде рачӀинчӀого щал чӀун ругел, рокъо-рокъо щал ругеяли хал гьабизе, гьезул цӀаги гъун рукъзал рухӀизе. Гьеб жо бокьун бугил жиндие. Нужеца хӀисаб гьабе, цинги гьедигӀан уммат хирияв, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъзал рухӀизе ине бокьун бугил абизе кканани, кигӀан важни, кигӀан кӀвар бугеб жо букӀине кколеб жамагӀат как. Гъолъул къагӀида букӀуна, цинги цо какде мун вачӀинчӀони, гьагъалъ мун кӀиабилеб какдеги гьукъула. Цо духъа борчӀани гъоб нафсалъ, шайтӀаналъ, гьебги инчӀониги щиб, гьагъабги инчӀо мехалъ дуе расги лъугьун гьечӀелъул. Доб гьарун мехалъги расги дуе лъугьунарин абун гъоб лъикӀ гӀамалалде гьукъулеб къагӀида букӀуна гъоб. Нафсалда, шайтӀаналда данде хӀалтӀизе тӀадкъарал чагӀи руго нилъха. Цинги гьединго 27 нухалъ хиралъи, жамагӀат какалъул, цинги гьеб мунафикълъиялъул, лицемериялъул цо бутӀа, цо гӀаламат, цо часть букӀунила гьев чиясда жаниб. 27 нухалъ кири щолеб бакӀалдеги вилълъинчӀого, цо нухалъ кири щолеб жо гьабун тейха, расги гӀузруги жиндие гьечӀого. Гьич кколеха, ялъунани Аллагьас кьолеб гьаб жоялда божуларев чи, ялъуни гъов жиндие къваригӀинчӀев чи. Жибго хӀукму, шаригӀат хӀукмуги абунани ункъавго мазгьабалда, цо-цо имамзаби руго гьеб гьарзул гӀайин бугилеб абулеб. АхӀмад имамасги жо абулев вуго, гьаб щивав чиясда тӀадаб фарз бугел жамагӀат как. Цогияз абулев вуго фарзул кифаят бугин. Цогияз абулев вуго суннатул муаккада бугин. Ай, аварагас течӀого тӀадчӀей гьабулеб букӀараб суннат бугин. Минимум абулел чагӀи гьагъал руго. Гъоз абулеб жоялда рекъон кколеб буго, гӀузруги гьечӀого жамагӀат какде вачӀунгутӀи, гьеб жо или хӀарам, или карагьат. КӀиябго жоялдаса гъоркье вахъулев гьечӀоха чи. Щай гьадан кӀвар гьечӀого нилъ рукӀунел? Цинги муридзабазул хӀакъалъулъ абунани, муридзабазул ккун ватанани, гьал чӀумалги чӀикӀкӀизарун, цинги Устарас тӀадкъараб жоги гьабун вукӀани, жиндие гӀолил жо хвасарлъулилан. Хвасарлъуларо, гӀоларо гьеб жо. Щай? Исламалъ ахӀараб бакӀалде ахӀулареб жо тӀарикъатищ букӀунев? Исламалъ тӀалаб гьабула тӀарикъат буго хадиму шаригӀа, шаригӀаталъе хъулухъ гьабулеб, шаригӀат бацӀцӀад гьабулеб, шаригӀат камил гьабулеб, шаригӀат тӀокӀинабулеб, къачӀалеб жоялда цӀар буго тӀарикъат. Бищунго вирдазулги бищун кӀудияб вирд жамагӀат как буго. Гьелдасе кӀудияб вирд гьечӀо тӀарикъаталъ. Гьелдасе кӀвар бугеб жоги гьечӀо. Цинги لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. Машгиталъул мадугьаласе машгиталда жаниб гурого как гьечӀин абулеб буго аварагас. Авал машгиталъул хал гьабунани, машгиталъул мадугьалзаби гурого батӀияв чи вукӀуни, киналго машгиталъул мадугьалзаби кколарищ? Гьединго цинги хатму салаваталъул. Хатмуги салаватги гьеб жо, гьеб бакӀалда жаниб щиб-щиб гӀамалал рукӀунел. РачӀун чагӀазда гьеб лъала, рачӀунарел чагӀазда рагӀизе бицунеб буго. ТӀоцебе шагьадаталдаса байбихьун. Цинги нилъеда абулеб буго, Аллагьас абулеб буго, аварагас батилеб ккола хӀадис буго гъолъи, цо чиясул гьал тӀубанго гьаруралщинал мунагьал цояб цӀадиралда лъунани, цохӀо шагьадат, гьаб цояб цӀадиралъ лъун гьаб бергьинила. Къиямасеб къоялъ рачӀунила цо чиясул 99 тонн абулевха, кӀудияб бер балагьун щоларей гӀадинаб кӀудиял гьас гьарурал мунагьал, гӀайибал хъварал жалха. 99 тонн. Гьасул доб цӀадиралда тӀад цӀазеха борцине. Гьанже кколел асда ва гьанже жиндир иш лъугӀанин, жив гьалаглъанин, жиндир тӀокӀаб хвасарлъи гьечӀин. Лъолиле тӀад гьадин кьабизабун эхеде борхиларищха доб цояб рахъ цӀадиралъул. БачӀунила цо кӀиго килщ гӀадин гьитӀинаб кагъат бачӀунила гьаб цояб рахъалда тӀад лъезе. ТӀад шагьадатги хъварабха, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, шагьадатги тӀад хъварабха. Гьанже гьеб кӀиго килщ гӀадинаб кагъаталъ щиб гьабилеб абун ккун букӀунила асда, гьаб кӀиго килщ гӀадинаб кагъат гьагъалъ эхеде кьабизабулел доб цояб рахъ гьаб бущинаб мунагьазул. Гьаб шагьадат бергьунила. Гьеб жо буго тӀоцебе хатмиялда букӀун жо, шагьадат. Нилъеца чиясул купруялде кколел черхалъул гӀамалал рукӀуна, нилъеда лъаларел чанго. КӀалзул рагӀаби рукӀуна, нилъеца абунани чи купруялде ине рес бугел, хӀинкъи бугел. ИгӀтикъад чиясул вероубеждениялда гъорлъ букӀуна, чи купруялде рехулел чанги жал. Купруялде анани чиясул гӀамалал рухӀула, цинги хъизаналда цӀар ккола. Чан пасалъаби рукӀунарел чи Аллагьас цӀунаги купруялде иналдаса. Цинги исламги цӀи гьабизе, шагьадатги битӀизе, хадуб истигъфар, тавбу, хатмиялда букӀунеб. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀудияб рохел буго жиндир лъикӀал гӀамалал хъварал кагътазда истигъфар гӀемер батарав чиясе. ТалихӀ буго чиясе. Ва абураб астагъфируллагь, тавбу, ракӀбухӀи, гьеб жо жиндир лъикӀ гӀамал хъварал кагътазда цӀикӀкӀун батарав чиясе кӀудияб талихӀ бугев чи вугила гьев. Цинги гъоба бугеб аварагасда битӀулеб салават. Цо салават нилъеца битӀанани, 10 Аллагьас нилъеда битӀулеб, 10 битӀанани, 100 битӀулеб, 100 битӀанани, 1000 битӀулеб, десятикратно цӀикӀкӀинабун Аллагьас нилъеда салават битӀулеб. Аллагьас нилъеда салават битӀиялъе магӀна щиб? Аллагьас нилъер мунагьал чури, Аллагь нилъеда гурхӀи, Аллагьас цӀоб лъей, Аллагь тӀаса лъугьин. Гьеб гурищ Аллагьас нилъеда салават битӀиялъе магӀна? Цинги хадубги ла хӀавла ва ла къувват. Хатмиялда абулеб жо. Гьеб жо алжаналъул нилъеца ралел кӀалгӀаби, хъулби, нилъеца чӀолел гъутӀби, алжаналъ жани нилъеего. Гьедин жиндир хӀакъалъ хӀадис бачӀараб жо буго, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Балагьал рорхулеб жо. Цинги канзун мин кунузил жанна, алжаналъул хазинабаздасан хазинайин жиндир хӀакъалъ абулеб жо буго гьеб. Цин гьениб цӀалулеб алхӀам, къулгьу, гьеб кьолел цинги аварагасас байбихьун кинаниги, устазабазде гӀунтӀун кинаниги, лъикӀалщинал чагӀазе гьеб кьолеб. Гьел гьоркьор ккун Аллагьасда гьарулеб, нилъеца гьабураб гӀамалги къабул гьабе, нилъеда тӀасаги лъугьа, нилъедаги гурхӀа абун. Просто мажлис, мажлисус салихӀ, лъикӀаб мажлис. Цо лъикӀаб мажлисалъ 2 миллион квеша мажлис чурулеб. Цинги диналъул вацал цоцазда рихьулеб. Цинги случайно гъорлъе ккарав чиясулгицин мунагьал чурулин абун аварагас абураб. Цинги чӀахӀиял чагӀаз хатму салатал хӀакъалъ абураб жо. СагӀид Афандияс абураб, хатму салаталде вачӀунарев чи мурид вукӀунаро. Нуж устарасухъе ананиги, нужеца тӀарикъат хӀалтӀаниги, нуж хатму салаталде рачӀун гьечӀони, нужеда муридзабийин абуларо. Гьев чи мурид вукӀунаро, гьев чи мурид кколаро, гьедин абулеб буго нилъеда устарзабаз. Сундаса чӀухӀун ругел, сундаса цинги хӀинкъун ругел, щиб къварилъи буго хатму салаталде рачӀи? Хатмуялдани тӀарикъаталда вугев чи гури бегьуларо, салаваталде бегьулагури. 100 нухалъ аварагас битӀулеб салаваталъул мажлисалде рачӀунгутӀи гӀадамазе щиб къварилъи бугеб? Анкьида жаниб цо нухалъ. Къоги лъугӀараб, магӀишатги тӀубараб, рокъоре руссараб заманалъ макьу-чӀваги бан хадуб боголил базегӀан цебе гьабулеб жо. Цинги хӀатта цо муридасда гьикъун буго, ГӀабдурахӀман ХӀажияс, мун хатму салаваталде унищин? Валла, устар, дуца тӀадкъараб жо вирдал гьарун лъугӀанани унинха, лъугӀичӀонани, унарел гъо лъугӀизабулел чӀолил. ЛъугӀичӀого гьелги тун айил мун хатму салаваталде, абун буго устарас. ГьедигӀан кӀвар бугеб жо буго гъовха. Цинги хадубги муфти КӀудияс бицана, дов Хасавюрталда хатму бугеб заман букӀанила, Хасавюрталда. Дов заманаялъ дов хабар бачӀанила гъол лъабго хӀарпил чагӀазул, хӀинкъи бугил, опасность бугил, хатму салат цӀалугел, къайил гьеб жо. Гьанже дандбанила гъо хатмиялде рачӀунел муридзабаз, чӀахӀиял муридзабаз дандбанила, гъос абунила, нилъеда хатму тӀадкъарав чи, нилъер устар Меселасул МухӀаммад лъидал, Нечаевкаласа кӀудияв. Эл лъабго хӀарпил чагӀи гурелъулил эб тӀадкъарал чагӀи. Нилъеца рачӀа устарасда гьикъизин гьеб жо. Телищ цӀаличӀого теларищин? Рилълъанила Нечаевкаласа кӀудиясухъе, гьикъанила гъосда, гъос абунила, хӀинкъи бугеб мехалъ цӀаличӀого толеб жо гуроле гьеб, хӀинкъи бугеб мехалъ цӀалулеб жо буго гьеб. Именно гьеб хӀинкъи бугеб мехалъ цӀализе бихьизабураб жо бугил гьеб, абунила гъос. Гъолъ, жакъа заман нилъеца хӀисаб гьабе, хӀинкъи бугеб заман гьечӀебищ? КигӀан гӀемерал исламалде, диналде, нилъер цолъиялде, нилъер церехъабазде кигӀан гӀемерал нападкаби ругел. Загьирияби ярагъалъул рахъалъиги, цинги гьаб информационный войнаялъул гьалъул рахъалъги, кигӀан хӀал рихьулел ругел нилъ рикьизаризе, нилъер жаниб питна ккезе, рагъ ккезе. Гъолъ цо дагьаб гъодинал жалазе хьваданани, гъолъ Аллагьас нилъ цӀунулахъале. Гъодинал жалазе сабабалъе ругел жал рукӀуна гъол. Хатмуги салаватги. Мисал, нужеца хӀисаб гьабе, какде вачӀун гьечӀев чи щай вачӀунарев? Валлагь, дова гьавги-гьавги чи вугила жиндие данде кколарев. Асулгун ракӀ хвара, асда жив рихарав. Яги цо бахӀараб заманаялъ цо гьавги-гьавги мунагьал гьарулел рукӀарав чи вугила гъох. Гьаб бакӀалда жаниб гьечӀищ магӀна, эв чиясаса дун лъикӀав вуго, дун гьевгун цадахъ какда вукӀине гӀадинав чи гуро дун, вообще кутака чи вуго дун. Аб жо кколарищ гьеб жоялъул магӀна? Гьевгун цадахъ какда дун гӀахьаллъуларо. Гьевгун цадахъ дун хатмиялда гӀодов чӀоларо. Эле рихьдае цинги тӀатакъабиги лъунила, кодо чӀумалги ккунила, дора гӀодов чӀеялъулила, эл лъалила. Абуларищ гьедин? Гьелъул магӀна щиб кколеб? Цинги гьел жал гьаруге, гьел чӀухӀабиги живго те. Аллагьасе гӀоло а какдеги, Аллагьасе гӀоло рачӀа хатмиялдеги. Цинги гӀадамазда чӀухӀабиги гьаруге, гӀадамаздаса нилъгоги лъикӀ рихьуге. Цинги будунасухъ балагьун, дибирасухъ балагьун, хатму цӀалулев чиясухъ балагьун, гъолда релълъарал цогидал, гъол хӀалтӀаби гьарулел чагӀазухъ балагьун. Цинги фонд «Инсаналъул» хӀалтӀи гьабулев чиясухъ балагьун, фонд «Инсаналъе» кумек гьабугеха. «Ассаламалъул» хӀалтӀи гьабулев чиясухъ балагьун, «Ассаламалъе» кумек гьабуге. Цинги будун-дибирасухъ балагьун, машгиталде рачӀунге, хатму цӀалулев чиясухъ балагьун, цинги салаталде рачӀунге. Гьеб жо динищ кколеб, гьеб жо Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабулев чищ кколеб, гьев чи бусурманчийищ кколеб? Пикри гьабеха гьеб жоялде. КигӀан кутакаб чагӀи нилъ кколел? Цинги, кигӀан гӀемерав чи хвананиги, кантӀизехъинги гьечӀо нилъ. Нилъго хвелейилан кколеги гьечӀо. Гъолъие хӀадурулеги гьечӀо. Гьеб буго квеш ккараб жо. Цинги анкьида жаниб микьго хвел ккананиги, ва, я вацал, хвелги кколел руго, гӀолохъаналги холел руго, унтичӀелги холел руго. Цинги дун кида хвелевли, дида щиб лъалеб? Я цо тавбу гьабизе ккеларищ, вуссине ккеларищ, цо Аллагьасул рокъове хьвадизе байбихьизе ккеларищ? Аллагьас гурищ абулеб бугеб: «Дир рокъове машгиталде вачӀарав чи, гьев чи вуго дихъе зияраталъ вачӀарав чи», абулеб буго Аллагьас. Нужеца нужехъего зияраталъ вачӀарав чи кӀодо гьавичӀого толищ? Нужеца таниги дица толаро, нуж гӀадин хӀалихьат гуро дун, абулеб буго Аллагьас. Цинги гьелдаса кӀудияб давла щиб букӀунеб? Аллагьас тавфикъ гьабеги, цинги жамагӀат какде хьвадизе, хатму-салаталде рачӀине, лъикӀ гӀамалде руссине, лъикӀ гӀамал гьабизе бигьаяб жо букӀуна. Квеш гӀамал тезе букӀуна захӀматаб жо. Цинги лъикӀ гӀамал цӀикӀкӀинабунани, автоматически гъоб канлъи цӀикӀкӀараб мехалъ бецӀлъи нахъе унеб гӀадин, квеш гӀамал дагьлъулеб къагӀида букӀуна. Тарбия, воспитаниялъул, лъикӀалде гӀадамал рачунеб метод буго гъоб, лъикӀ гӀамал цӀикӀкӀинаби. Щунив чи вукӀунаро живго квешав вукӀине бокьарав. Ва живго хӀалтӀизе ккола гъолда тӀад.